Begréissen ech Iech da ganz offiziell an sinn frou haut den Owend, trotz deene schwierege Wiederkonditiounen, déi mer zur Zäit hunn, dass Der de Wee hei bei eis fonnt hutt. De Schäfferot, besser gesot de Gemengerot, war der Meenung, dass et opportun wär, nodeem mer e puer Wiesselen am Gemengerot haten, ech mengen déi meeschte sinn Iech alleguerte bekannt, dass mer Iech awer giffen eng Kéier invitéieren, fir mat fir eis Äech ze presentéieren. Mir wëllen Iech haut net laang mat laange Rieden ophalen, mee den Owend notzen, fir Iech eng kuerz Opdeelung vun den Aarbechten am Schäfferot ze informéieren. Ech wëll awer den Owend dofir notzen, fir all Äech alleguerten, Representant vun de Veräiner, Merci ze soen, wat si fir eis Gemeng am Benevolat leeschten. Dir sollt och dofir dësen Owend als Äre gesinn. Eis Veräiner sinn d'Häerz an d'Séil vun eiser Uertschaft. De Gemengerot ass natierlech dofir verantwortlech, fir Iech déi néideg Infrastrukturen zur Verfügung stellen, mee Där musst se mat Liewe fëllen. Duerch Är Aarbecht, Ären Engagement an Är fräiwëllegen Asaz gitt Där net nëmmen d'Aktivitéite vir, Dir gitt de Kanner an de Jonken eng Plaz fir sech ze entfalen, mee Dir bitt och Erwuessenen a Senioren d'Méiglechkeet fir sech ze engagéieren an sech wuel ze fillen. Eis Gemeng wär ouni eis Veräiner eidel, et wär roueg, et géif eppes feelen. D'Musek, de Sport, d'Kultur, d'Fester, déi d'Liewe méi faarweg maachen. Dir maacht aus eiser Gemeng net just eng Plaz fir ze wunnen, mee eng Plaz fir zesummen ze liewen. Ech wëll dës Geleegenheet notzen, fir Iech am Numm vum Gemengerot Merci ze soen fir Är Stonnen an Är déi Där an Är Passioun investéiert. Merci fir Är Gedold, wann et och mol net esou einfach mat eis ass. Ech kann Iech just versécheren, Dat war an der Vergaangenheet esou an dat ass och haut de Fall, et lung nach ni um Buergermeeschter. D'Gemeng wäert och an Zukunft hannert senge Veräiner stoen, net nëmmen als Nolauschterer, mee och als Partner. Just als Info, wann de Gemengerot de Freiden hoffentlech unanime d'Veräinssubside stëmmt, da wäerte mär plus ou moins 300.000 Euro un eis Veräiner verdeelen. Dëst ass nieft den Infrastrukturen eisen zousätzleche Beitrag fir Iech. Mir wilten awer och drop opmierksam maachen, dass mir awer an der Contrepartie awer och frou wären, wann Dir zahlreich un eise Manifestatioune géift deelhuelen. Mir wënschen eis, dass d'nächst Joer als Beispill um Cortège um Virowend vum Nationalfeierdag Dir géift mat all Äre Kanner géift deelhuelen an net just eng Delegatioun géift schécken. Ech willt den Owend awer och profitéieren, fir eisen neie Sportscoordinateur virzestellen. De Philippe Michel ass offiziell ab dem éischten Oktober am Amt an ech soen him Merci, dass heen haut den Owend hei ënnert eis ass. De Sportscoordinateur ass Ären zukünftegen Uspriechpartner. Seng Missioun si ganz vilfälteg. Hei an deem Projet, wou mer vum Sportsministère zesumme begleet ginn, geet et drëms, fir all Acteur an eiser Gemeng mol un den Dësch ze kréien. Et geet drëms, fir de Sport fir all Mënsch disponibel ze maachen an nei Aktivitéiten ze kreéieren. De Philippe ass net do, fir Veräiner ze leeden oder vläit bei Konflikter ze schlichten. De Philippe ass den Uspriechpartner, Coordinateur vun den Aktivitéiten an net en neie Member vun Ärem Comité. Wollt ech soen, well ech scho puer Mol op dee ominöse Sportscoordinateur ugeschwat gi sinn. De Philippe wäert sécher, wann en sech mol bis agelieft huet, de Kontakt mat Iech huelen, ophuelen a sichen. Mir freeën eis op jiddefalls op d'Zesummenaarbecht. Philippe, wann s de wëlls just ganz kuerz dech vir viru mech stellen, dass och all Mënsch weess an Zukunft, ween de Philippe Michel ass. Dir gesitt, dass e jonken Här am beschten Alter. Merci Carlo. Ganz gären, ganz gären. Bon, de Philippe, dee kënnt aus der, aus der Sportswelt, huet Sport och studéiert zu Köln, kennt sech, mengen ech, domadder perfekt aus, huet déi lescht Joren als Journalist am Tageblatt geschafft, geet awer elo en neien Challenge un. Mir si frou, datt mer de Philippe konnte rekrutéieren. Ech mengen, et ass eng wäertvoll Stäip an d'Zukunft, net nëmme fir eis, mee virun allem fir Äech. Mir si frou, dass mer de Philippe konnte fir eis gewannen. Merci Philippe. Ech hat et gesot, mir maachen eng ganz kuerz Presentatioun eben och vum Gemengerot. Ech mengen, Där hutt sécherlech matkritt, dass mer eben déi lescht Zäit e puer Wiesselen haten. Fänke mer awer vläicht ganz einfach ganz uewen un. Ech mengen, do erzielen ech Iech déi mannste Geheimnisser, dass de Schäfferot an deem Sënn changéiert huet no der Demissioun vum Paul Weimerskirch hunn ech dann déi grouss Éier kritt fir däerfen Buergemeeschter hei dat Amt ze iwwerhuelen. Begleet ginn ech natierlech vu mengem éischte Schäffen, dem Marc Spautz, dem Riso Agovic an natierlech och vum Nadine Kuhn, wat da ganz nei mat dobäi ass. D'Ressorte sinn eigentlech fir de Marc Spautz a fir de Riso Agovic d'selwecht bliwwen. D'Nadine Kuhn iwwerhëlt an Zukunft d'Finanzen. Mir waren der Meenung, dass eis eng Fra an de Finanzen ëmmer gutt deet, well knéckeg ass et op jiddefalls, dat kann ech Iech soen. An natierlech och fir d'Schoul, déi virdru geleet gi si vum Schoulchef, vum Paul Weimerskirch, iwwerhëlt d'Nadine a sengen Haaptfonctiounen. All déi aner Fonctioune sinn eigentlech d'selwecht bliwwen. Wat de Buergermeeschter betrëfft, natierlech sinn ech fir alles zoustänneg. An ech bieden Iech dann och, wann Dir, wann Der iergend en Uleies hutt, wann Der mat menge Cheffen net eens gitt, dann ass de Wee natierlech net verspäert, fir bei de Buergermeeschter ze kommen, an deen ass ëmmer frou, wann en Iech ka begréissen. Komme mer awer vläicht op d'Wiesselen am Gemengerot un. Mir haten d'lescht Joer hate mer d'Demissioun vum Fiorellis Yves, dee laang am Gemengerot ginn ass. Deen ass ersat ginn duerch de Vincent Nothum. Ech fänken awer vläicht, fir et net duercherneen ze maachen, einfach ganz virun. Den éischte Member aus dem Gemengerot, ech mengen, dee kennt Der alleguerten, den Admir Sivovic. Zweeten, de Vincent Nothum, deen, wéi gesot, nogeréckelt ass d'lescht Joer fir de Fiorellis Yves. Eisen, eise Jérôme Courtoy, och schonn eng länger Zäit dobäi, d'Madame Biwer Christiane, d'Fabienne Diderich, De Kill Sven, d'Isabel Solagna, de Calmessen Albert an als lescht Rekrutt, soen ech elo mol, fir de Gemengerot, huet den nächste Freide seng éischt Ried am Gemengerot ze halen, op déi mer natierlech alleguerte gespaant sinn, d'Myriam Gonçalves. Mär alleguerte si frou, Äech den Owend hei kënnen ze begréissen an ech wëll och domadder mat engem ganz grousse Merci ophalen an Iech invitéieren op e klengt Iessen a Gedrénks. Villmools Merci.